Oke, untuk yang panjang 18 ini akan kita asah ke batu Black Shark ya, disebutnya yang menjual batunya disebut sebagai batu Black Shark. Kita lap dulu batunya, seperti ini batu yang akan kita pakai teman-teman. Ini sudah cukup terkenal batunya yang mendistribusikan menjual di Mr. Golok ya. Oke, kita mulai. Media pembasahnya ini bukan singer ya, wadahnya doang teman-teman. Ini pakai minyak kelapa alami ya, sebelumnya juga minyak kelapa, jadi udah cukup lama saya nggak pakai singer. Ini minyak kelapa. Sudut asahnya kita pertahankan sama dengan sudut asah yang sebelumnya ya. Jadi konsepnya sama, dicari dulu burnya sampai ketemu, bolak-balik, baru setelah itu kurangi tekanan, mulai semi finishing dan deburring 4 step sih. Bismillah. Kita lihat hitam ya teman-teman, cukup abrasif. Ini udah balik burnya, jadi kita bisa mulai balik posisinya. Termasuk abrasif ya teman-teman. 2 kali pangkal ujung udah mulai udah keluar burnya. Oke, ini juga sudah. Jadinya kita mulai semi finishing kalau saya sebutnya teman-teman. Ini seperti ini yang sebut saya sebagai semi finishing. Hitungannya biasanya saya samakan. Kalau pas inget ya, kalau nggak inget ya kurang lebih aja. Sambil dirasakan teman-teman, kerasa sih kalau udah halus, suaranya dari gosrekannya itu kerasa beda, suaranya kerasa di gosrekannya juga beda. Nah, semakin udah dibalik, tekanannya semakin dikurangin, jumlahnya makin saya berkurang biasanya. Nah, kalau udah semi finishing, masuk ke finishing. Kalau finishing biasanya, ya saya agak biar enak posisinya. Mulai dari ujung ke pangkal dengan sudut yang nah ini kalau saya udah mulai pakai tangan kanan kiri.
sudutnya dipertahankan seperti awal kalau bisa. Kalau enggak ya nggak apa-apa, namanya masih belajar. Saya juga masih belajar kayak gini terus. Bisa 7-10 kali bolak-balik ya, atau berapa lah, yang penting teman-teman hasilnya puas dan pastikan tajam. Kalau pas ketemu baja yang enak mungkin nggak terlalu lama, cuma kalau pas bajanya agak cukup keras ya agak sedikit disabarin, jadi agak sedikit nambah lebih lama hitungan kanan kirinya. Oke, menurut saya udah cukup ya, cukup. Kalau kurang kita deburing, masuknya ke serang deburing ya. Kalau ini benar-benar diambangin teman-teman. Kalau yang saya lakukan ini benar-benar saya ambangin, ikutin berat dari pisaunya. Karena ini udah kayak mirip stropping cuma di batu asah. Demikian kalau yang saya dapat dari senior-senior yang sudah mulai ngasah lama. Oke. Ini hampir kerasa sih teman. Sudah gesekannya minim dan benar-benar diambangin ya teman. Ini benar-benar saya ambangin. Oke. Nanti kita tes 4 macam tes lulus atau enggak nih. Kalau kemarin saudaranya lulus nih yang 20 cm dengan batu asah finishing Murray Lexington. Selesai udah, kita bersihkan dulu. Iseng tes. Oke. Gregesnya masih dapat. Coba cek. Dikit. Oke. Di sini kita stropping dulu teman. Stroppingnya karena kita dari grade kasar ke halus, jadi mungkin agak maksimal di sini untuk proses stroppingnya. Kasar ke halus hitungannya, kalau maksimal saya biasanya hitungan 17. Yes. 17. Terus kesininya 4, 5, 6, 7. 7, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 1, 1. 1, 1, 1. Ke halus 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3. 3, 1, 1. 1, 1. 1, 1. Lebih pelan. Oke, kita siapin dulu sarana tesnya. Oke, tes kita mulai ya. Bismillah. Pertama kita pakai metode kertas berdiri. Bismillah. Lancar. Yang kedua pakai ini teman-teman, tisu. Nah, ini deg-degan nih, dapat nggak nih? Bismillah, semoga bisa nih. Gregesnya Masya Allah, greges tapi potong teman-teman, keren, beda feelnya. Kalau yang Black Shark ini, kalau dibanding yang kemarin Murray Lexington, ini lebih
greges dapatnya, tapi masuk loh tisu. Ya, tadi 2 lembar, sekarang tisu 1 lembar. Potong teman-teman. Ini kayaknya sedikit kurang lama, cuma nggak apa-apa. Kesimpulannya aja nanti kita dapetin. Kepotong dan greges teman-teman. Kepotong dan greges. Karakter dari, mungkin karakter batunya kayak gitu ya teman-teman. Atau mungkin sayanya ngasanya sedikit kurang lama. Baik itu di finishingnya atau di batu blackjacknya tadi, atau mungkin yang di grade sebelumnya. Tapi ini kepotong teman, greges tapi kepotong tuh, greges tapi kepotong, beda banget karakternya, greges tapi kepotong. Lulus, tisu 1 lembar, 2 lembar lulus. Nah ini nih, tes kertas gulung berdiri. Ini yang paling bikin deg-degan, bisa atau enggak, lulus atau enggak. Kalau enggak, nanti akan coba saya tambah lagi di batu blackjacknya, kemudian baru kita tes uji coba lagi, karena memang kita masih punya cukup keleluasaan untuk nambah waktu ya di batu finishing. Kalau grid sebelumnya itu agak kasar, jadi makanya nggak ada medium tapi langsung kasar ke grid finishing. Oke. Bismillah. Keren. Seneng banget kok. Keren teman-teman, gregesnya dapat, saya senang ini. Ini kalau sedikit ditambahin waktunya di grade finishing, wah ini cakep nih hasilnya, yakin saya. Ya, jadi memang karakter batunya kayak butuh lebih lama untuk di grade. Dapat teman-teman, kesimpulannya ini dapat. Ini tadi ada kelipat di sini, jadi agak kurang maksimal. Ini juga masuk, tinggal kita tambahin dikit aja di finishing batu asahnya. Itu pasti hasilnya udah top lah ini mah, insya Allah juga udah maksimal sih. Oke, kesimpulannya demikian teman-teman. Jadi dengan 2 batu asah tadi di grade Corundum 650, kemudian kita finishing pakai batu blackjack di pisau Victorinox 5.560018, hasilnya lulus uji dari kertas berdiri lipat, kemudian tisu 2 lembar 1 lembar, dan kertas gulung berdiri. Makasih, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.